Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Wa ardu'athu ummuhu ayyaman summa ardu'athu Suwaibatul Aslamiyah. Wa ardu'at lan nyusuihu ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sapa ummuhu ibune Kanjeng Nabi ayyaman mau pirang-pirang dina. Terus ibunya sendiri menyusui Nabi hanya hitungan hari. Summa ardu'at mengko nuli nyusui hu ing Kanjeng Nabi sapa Suwaibatu sapa Suwaibah al-Aslamiyatu kan bangsa marga Aslamiyah. Allah tirupani Suwaibah aktakoha kang merdekakno ha ing Suwaibah sapa Abu Lahab bin sapa Abu Lahab. Hina waqt nalikane ngabari sapa Suwaibah hu ing Abu Lahab bin inda miladihi nalikane lahire Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi busyrahu kelawan ngekei berita miladin Nabi. Terus baiknya Abu Lahab secara spontan ketika diberitahu ponakane lahir ini langsung merdekano Suwaibah al-Aslamiyah dengan tujuan ben saged ngrumat Kanjeng Nabi. Jadi kamane pekerjaan yang di Abi Lahabin dihentikan sama sekali, dibebasno kan ngitmai Aminah mergo gadah bayi sing berupa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa ardu'athu mongko nyusui sapa Suwaibah hu ing Kanjeng Nabi. Fa'ardu'at mongko nyusui sapa Suwaibah ing Kanjeng Nabi ma'abniha semertane putrane Suwaibah rupane Masruhin Masruh wa Abi Salamah lan Abi Salamah. Lawa jauh te Suwaibah di lan Nabi ku hafiyatun banget sayangi. Wa ardu'at lan nyusui sapa Suwaibah qablahu ing sedurunge Kanjeng Nabi. Nyusui Hamzah ing Sayyid Hamzah Allah dirupane Hamzah humida kang den puji fi nusratidini ing dalem nulungi agama Islam apa surahu apa amale Sayyid Hamzah. Terus intine Kanjeng Nabi niku dulur rodhoke Hamzah. Dadi Hamzah iku pamane Nabi sekaligus dulur napa rodhoke Kanjeng Nabi. Mulane wonten cerita ketika Fathu Mekah, ya ketika Fathu napa Mekah niku putrine Sayyid Hamzah itu tersandra di Mekah. Barang tersandra di Mekah, barang Fathu Mekah marani Kanjeng Nabi. Berarti sakjane putrine Hamzah mek Nabi misanan nggih. Eling-eling putrine Hamzah mek Kanjeng Nabi iku sanan mergo Muhammad bin Abdullah. Putrine Nabi binti putrine Hamzah binti Hamzah. Berarti mek Nabi napa? Misanan. Sakjane kan sah nikah, mesti misanan niku pun ajnabiyah napa? Ajnabiyah. Tapi ketika beberapa orang usul supaya dinikahi Nabi ngendikan innaha labnatu akhi minar radha'ah apa innaha labnatu akhi minar radha'ah. Dadi nek nganggo status misanan niku halal dinikah, tapi akhirnya putrine Hamzah minangka pernah ponakan mbek Nabi atas nama napa Radha'. Niku mergo padha-padha Hamzah nate disusui sinten Suwaibah. Iki napa wa ardu'at qablahu Hamzatal ladzi humida fi nusratid-dini surah. Dadi warduat lan nyusui sapa Suwaibah qablahu sedurunge Nabi nyusui Hamzata ing Hamzah alladzi kang humida kang den puji fi nusratid-dini ing dalem nulungi agama apa surahu apa tindak lampahe Hamzah. Terus kunane kuno nu biasa ya paman saumur mbek ponakan niku mungkin ya biasane niku paman sangka ibu mbok enom utawa paman ruju. Wong Arab rata-rata garwane kan 4. Nak paman sangka mbok enom kan cek bocah. Paham ya? Kadang saumur mbek ponakan. Kadang kan misalnya kados putrane Mbah Mun sing saking punya Mas Pian niku kan rujune kadang sami mbek putrane Gus Subab sing bar napa? Berarti paman mbek ponakan saumur. Ketika iso iskal maksudnya Hamzah pamane Nabi kok periode disusuinya unda-undi mek Kanjeng Nabi itu mungkin paham ya padahal Hamzah napa paman jenenge apa wa ardu'at qablahu Hamzatal ladzi humida fi nusratid-din
Wa kana lan ana sapa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku yab'atsu iku kirim sapa nabi ilaiha maring Suwaibah minal Madinati saking kota Madinah disilatin kelawan sambung rahim. Mesti sering Nabi memberi hadiah wa kiswatin dan pakaian. Ia kang utawi kiswah pihak kelawan Suwaibah hariyatun iku banget pantese. Artinya ketika Nabi pun teng Madinah uripe mapan, ya sawelang ngaji ketika Nabi di Madinah uripe mapan segalanya lebih-lebih iku sering ngirim paket, ngirim kiriman teng Suwaibah napa Al-Islamiyah sebagai balas jasa pernah jadi ibu rodo atau berstatus ibu napa rodo. Iki napa wa kana sallallahu alaihi wasallam yab'atsu ilaiha minal Madinati bisilatin wa kiswatin hiya fiha hariyah. Ila an aurada tumeka yen to tumeka haikalah ing fisik utawa ing badane Suwaibah apa Raidul Manuni. Apa kematian. Sesuai maksud itu mriki apa Raidul Manuni apa kematian tumeka ad-doriha ing kuburan wawar lan wis nutupi apa dorihu ing iki haikalah. Terus gampangane Kanjeng Nabi ngirimi hadiah kangge Suwaibah sampai Suwaibah kapundhut nggih bahasa balawe napa ila an aurada haikalaha raidul manunid doriha wawara sampai jasad Suwaibah dikalahkan oleh kematian dan dikuburkan. Nah, tentu nek dikubur sini wawaroh lan nutupi apa dori bahasa lainnya kuburan apa abdori napa manane teng beberapa makome ulama disebut dori hufulan manane pengganti kata kubru fulan ya eling-eling di antara bahasa Arab kubrun apa dori wawaroh lan nutupi apa dori hu ing haikalah ya karuan kila den dawono pengene utawi Suwaibah ala dini kaumiha ing atase agamane kaume Suwaibah rupane al-fi'atil jahiliyati yaitu faham atau agama jahiliyah. Sebagian pendapat mengatakan Suwaibah itu sampai mati, sampai kabundut masih beragama al-fi'atil jahiliyah. Tapi wakilalan bin dawun apa ngene? Wakilalan bin dawun apa ngene? Niki napa naibul fa'ile saking jumlah ya napa? Naibul fa'ile saking napa? Jumlah dadi aslamat iku jumlah fi'il fa'il dados naibul fa'ile napa? Kila. Dadi nek maca ngene wakilalan bin dawun apa ngene? Aslamat Islam sapa Suwaibah terus karena tadi kalau Suwaibah itu tidak Islam itu artinya apa? Ada bagian dari tubuh Suwaibah yaitu susunya apa? Suwaibah yang mengalir deras ke jasadnya Nabi. Itu enggak boleh dalam perasaan kita, dalam perasaan ahli sunnah wal jamaahnya biar semua yang menjadi fisiknya Nabi itu dari seorang muslimah. Makanya kita ngikuti kaul yang wakilah aslamat. Apa wakilah aslamat? Karena apa? Dengan Suwaibah Islam artinya apa? Nabi sebagian tubuhnya Nabi kan cara dohir kan terbentuk dari susunya Suwaibah. Mulane kita ngikuti kaul sing wakilah aslamat. Apa wakilah aslamat? Nah kalau sampean tanya, lalu sebelum Nabi jadi Nabi kan belum bisa dikatakan Islam. Lah itu tidak masalah. Berarti masih alal fitrotis salimah, apa? Alal fitrotis salimah. Beberapa orang itu masih mengikuti fitroe Nabi Ibrahim, meskipun belum datang Islam. Lani Abdul Muthalib ada tradisi, apa tawaf, paham ya? Ada tradisi mengkhitani kanjeng Nabi. Berarti ana baqiyatun min millati napa Ibrahim. Nah, Suwaibah juga gitu, iso wae ada baqiyah sangka tradisi millati napa Ibrahim. Nah setelah Nabi dados Nabi piyambake Islam. Wakila napa aslamat. Nah kita tentu mengikuti kaul sing wakila napa aslamat karena itu secara nurani lebih gampang. Karena kita tidak ingin ada susu min kafirotin dari orang kafir mengalir ke tubuh kanjeng Nabi. Paham ya? Jadi kita mengikuti kaul sing napa wakila aslamat. Asbatan netepno al-khilafah ing khilaf. Asbatan netepno al-khilafah ing khilaf sapa Ibnu Mandah sapa Ibnu Mandah wa hakalan cerita sapa Ibnu Mandah ing khilaf. Pun titen. Tetes nate nyusui Nabi satu ibunya ya tapi hanya beberapa hari terus kemudian Suwaibah al-Aslamiyah. Paham ya? Terus yang menyusui ketika Semar Tu'ad mengko nuli nyusui ing kanjeng Nabi sapa al-fatatu canom rupane Halimatus Sa'diyah Halimah Sa'diyah. Ini yang paling populer akhirnya yang paling populer
murdi Nabi Halimah As-Sa'diyah. Sajane niku penyusu ketiga napa? Karena pertama siapa? Ibunya sendiri, terus Suwaibah napa? Al-Islamiyah, ketiga Halimah Sa'diyah. Wa kana lan ana sapa wa kana qatradda. Wa kana lan ana apa sa'anu satu fakta. Wa kana ayyisa'nu. Wa kana lan ana apa kelakuan iku ngene iku qatradda. Jadi kasus ini kula nerangkan nggih. Domir sa'an adalah domir al-mufassar di jumlatin ba'dahu. Jadi wa kana lan ana apa sa'an ayil amrul waqi' kejadiannya begini ku ngene qatradda kullu minal qaumi satyaha li faqriha. Fakta yang terjadi adalah Halimah adalah orang yang menawarkan jasa menyusui, kemudian karena dia fakir ditolak suku-suku Quraisy. Karena kalau penyusu itu fakir kan kurang gizi, kalau kurang gizi susunya kurang baik. Nah itu sehingga Halimah itu menawarkan jasa menyusui di Quraisy itu ditolak. Ini bahwa kana qatradda kullum minal qaumi satyaha bi faqriha wa abah. Wa kana lan ana posaan iku qatradda teman-teman nolak sapa kulun saben-saben suci minal qaumi sanging kaum satyaha ing susuane Halimah di faqriha krana fakire Halimah. Wa aba lan moh sapa kulun minal qaumi wa aba lan moh sapa kulun minal qaumi ngemoi hu ing satyaha. Tapi sausé nyusui Kanjeng Nabi fa akhsoba mongko dadi gemah ribah. Dadi makmur. Akhsob ku maknane makmur, khosoban maknane apa? Makmur. Fa akhsoba mongko dadi makmur. Apa aisyuha kehidupane Halimah. Ba'dal mahli sausé patekle. Oleh makmur qoblal asyati sedurunge nganti sore. Iku baru kaya Kanjeng Nabi. Jadi ketika Sayyidah Aminah memutuskan sinten? Kanjeng Nabi disusui sinten? Halimah As-Sa'diyah, pagi menyusui, tidak sampai sore, hidupnya sudah penuh berkah. Ini apa? Fa'akhsoba aisyuha ba'dal mahli qoblal asyiyah. Mahlin maknanya pacekle. Jadi macamnya buatan mahalin. Mahlin ini pacekle atau masa-masa sulit. Wadarro lan dadi deres apa Sa'diyah. Kalau kata Sa'diyani, terus nonnya dibuang karena mudah, ya. Nonnya dibuang karena apa? Mudah. Wadar rolan dadi napa deres apa Sa'diyah apa susune Halimah bidur ridarin kelawan deres sing tenanan albana ingkang nyusui ingkang Nabi apa alyamin susu sing sisi kanan min huma saking Sa'diyah wa albana lan menyusui apa al-akharu susu sing liya akhahu ing dulur rondoke Nabi. Singkat cerita kita terus lagune Habib Zain. Memang orang Arab gak ada tradisi. Kalau punya anak kecil itu tidak disusui ibunya saja, tapi menyewakan orang-orang perempuan yang menyusui. Itu katanya dalam filosofi orang Quraisy supaya anaknya tidak angkuh. Karena ada unsur sekian dalam tubuh anak tadi. Ya, tentu ada unsur Quraisy karena putrane wong napa? Quraisy, tapi dalam tubuhnya mengalir susu-susu dari kabilah-kabilah masyarakat biasa, sehingga ada kearifan untuk berkawan dengan orang-orang apa biasa. Itu memang tradisi. Bahkan tidak sekedar menyusui, disuruh bawa ke kampungnya apa. Kados Kanjeng Nabi kan akhirnya hidup di Bani Sa'din, satu kampung terbelakang yang terbelakang. Artinya terbelakang itu jauh dari hadoroh, dari kehidupan kota. Tapi bukan terbelakang moralnya, tentu Nabi dipilihkan kawasan yang moralnya bagus. Tapi secara peradaban tidak ada. Hingga akhirnya Nabi nyuwun sewu ya angkon wedhus, nggih golek kayu karena memang dididik dengan standar awam. Ini ku teng keluarga Halimatus Sa'diyah. Dadi paham ini ku pun kados cerita-cerita teng kerajaan Jawa kan ngoten nggih. Kalau putra mahkota dititipno resi sing hidup di kampung. Akhirnya putra mahkota yo angkon wedhus, golek kayu, macam-macam. Sehingga dia merasakan empati hidupnya orang awam, napa? Orang awam. Nanti kalau jadi raja ngerti kehidupan masyarakat. Sama dulu film-film kuno kan waktu ini, putra mahkota biasanya dipasrahkan seorang resi. Yang resi itu berkehidupan awam, berkehidupan awam. Nyari duit, kadang harus iprik-iprik, nyari kayu, nyari macam-macam. Nah itu hanya Nabi juga ngalami gitu. Makanya Nabi nate angon wedhus. Bahkan keluarga Halimah Sa'diyah itu untuk punya uang harus ngangon wedhus ke keluarga orang lain dapat bayaran. Nabi akhirnya ikut karena itu tradisi yang diikuti keluarga besar Halimah As-Sa'diyah. Pun napa jenenge? Pun ngoten.
Wa asbahat lan dadi sapa Halimah As-Sa'diyah ba'dal huzali to sause kuru wal fakri lan sause fakir dadi iku woniatan dadi wong wedok sing sugih. Termasuk barokah nabine wa saminat lan ujug-ujug dadi lemu. Saminat itu maknane lemu apa asyarifu unta. Unta ladaya ana ing wae Halimah wasyahu lan pira-pira wedhus. Jadi semua yang terkait Halimah cek ontane, cek wedhuse kabeh terus makmur kabeh. Dan itu penting bagi orang Arab karena orang Arab itu hanya mendapat gizi itu dari unta-unta sing lemu. Mergo wong Arab iku gizine iku mau ngombe napa? Susu. Nah nek gene cerita-cerita hijrah, ya teng cerita-cerita napa? Hijrah ketika Nabi ngetem ya utawa stembe teng gene Gua Sur, nggih niku Asma binti Abi Bakar pura-pura angon napa? Unta. Pura-pura anggon unta mulia terlambat karena unta ini yang penyuplai susu sing diminum Rasulullah kalian Abu Bakar. Sampeyan iso bayangno kan di padang pasir gak ada apa-apa. Gak ono banyu, gak ono apa. Dadi anggere gawa unta ngalor ngidul iku memang bawa minuman artinya apa? Bawa minuman iku susune napa? Unta sekaligus makanan. Jadi susune unta kan selain untuk minuman sekaligus berfungsi napa? Makanan. Makanya kalau perjalanan jauh mesti nggawa unta wedok. Mergo nggawa susu akeh. Dan unta itu paling kuat minum. Nah, minum beberapa galon terus enggak minum beberapa hari. Susunya tetap mengalir. Nah, itu jadi kehidupannya wong Arab. Namun jadi kehidupannya apa? Wong Arab. Lane wasa minas syarifu lateha wasya. Wanjabalan jadi ilang atau jadi kabuka. Ya, injaba semua. Lan jadi ilang atau jadi kabuka. Jadi tersibak anjanibia. Sanging sisine Halimah. Apa kullu mulimatin apa saben-saben barang sing repot warasiaten lan pira-pira musibah. Jadi gampangane keluarga Halimah As-Sa'diyah sause ngrumat Nabi itu problem-problem kehidupan menjadi hilang sama sekali. Iku bahasa balawen apa wanjaba anjani bira kullu mulimatin warasiya nggih. Wa tarza sa'du iki ngambil istilah-istilah balaghah. Watur rosalan ngenam, mesti ngenam membentuk apa asadu, apa kebejanan. Ngenam utawa membentuk burda Aisyah ing kemule kehidupane Halimah. Alhani kang nyaman wa wasalan menghias apa asadu ing Aisyah. Ing Aisyah artinya kehidupan Halimah As-Sa'diyah setelah ngrumat Kanjeng Nabi itu bagaikan dihias, dienam, dirajut oleh semua kebahagiaan. Jadi semua kebahagiaan itu merajut nenggone kehidupane sinten Halimatus Sa'diyah. Iku bahasa Arab napa? Wa tarza sa'du burda aisyhal hani wa wasa. Waktu pisan kasih gendenan dan gak salah waktu baleni sing wa ardu ummuhu ayyam. Allahumma qabrahul karim bi arfin sadim salatu wa taslim. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. وأرضعته أمه أياما ثم أرضعته سويبة الأسلمية التي اعتقها أبو لهب حين وفده عند ميلته عليه الصلاة والسلام ببشرى فأرضعته مع ابنها مسروح وأبي سلمة وهي به حفية وأرضعت قبله حمزة الذي حمد في نصرة الدين سرى وكان صلى الله عليه وسلم يبعث إليها من المدينة بسلة وكسوة هي بها حرية إلى أن أورد هيكلها رائد المنون الضريح ووارى قيل على دين قومها الفئة الجاهلية وقيل أسلمت أثبت الخلافة ابن مندى وحكى ثم أرضعته الفتاة حليمة السعدية وكان قد رد كل من القوم ثديها لفقرها وأباه فأحصب عيشها بعد المحل قبل العشية وتر ثديها بدر سر ألبناه اليمين منهما وألبن الآخر أخاه وأصبحت بعد الهزال والفقر غنية وسمنت سارفلتيها وشيا وانجب عن جانبها كل ملمة ورزية وطرز السعد كرت عيشها الهني ووشاه
kalau terus termasuk hikmahnya Kanjeng Nabi nate sugeng atau nate berkehidupan bersama napa Halimatus. Itu teng kitab-kitab diterangkan tengene Asy-Syama'il, teng kitab-kitab teng sarah-sarah termasuk kitab Syekh Nawawi. Niku diterangkan suatu saat Nabi pagi-pagi itu kesepian, terus tanya sama ibunya, Ibu Rodok, ya Umi, saudara-saudara saya di mana? Terus dijawab Nabi Halimah semuanya sedang mengembala apa? Kambing di hutan di belantara, ya kira-kira 2 atau 3 kilo. Terus dawuh Kanjeng Nabi, ya Umi ma'ansof tuh, saya tidak termasuk orang yang baik, yang insof. Maksudnya insof itu menyadari. Kenapa ya waladi? Ya karena saudara-saudara saya kesulitan menggembala kambing, sementara saya di rumah tinggal minum apa? Susunya. Ini ma'ansof tuh, saya kurang fair, saya kurang bijak. Terus dari Halimah, kamu terlalu ganteng, terlalu sempurna, pasti potensi diculik. Karena dulu kan nggak ada polisi, nggak ada tentara. Jadi kalau ada orang ganteng, rawan diculik, kemudian dijadikan budak. Saya tidak akan mengizinkan kamu ikut apa? Menggembala kambing karena potensi apa? Diculik. Nah, semenjak itu Nabi pun ngendikan hasbiyallah wa ni'mal wakil. Jadi semenjak itu Halimah kaget. Karena itu kalimat pertama yang didengar tentang nilai-nilai apa religi. Hasbiyallah wa ni'mal wakil. Sudah saya pasti dicukupi oleh Allah. Akhirnya diberi izin untuk ikut apa menggembala. Nah, ikut menggembala ini kemudian saudara-saudaranya menyaksikan banyak keajaiban Nabi. Ada daerah yang banyak harimaunya, banyak al-wuhus, hewan-hewan galak. Ternyata nemuin Nabi kirim salam. Beberapa pohon dan bebatuan kirim salam bahwa kamu ya Muhammad calon Nabi. Sehingga kampung Bani Sa'd ini termasuk kampung yang awal-awal mengizinkan kalau Muhammad ini calon Nabi akhir zaman. Karena banyak saudaranya yang menangi apa, beberapa batu, beberapa pohon apa, kirim salam. Dan itu yang di nasidna terus maro ainal isahanat bisyuro illa ilaika wal ghamama qad adallat wal mala sallallahu alaika. Terus apa sampai nak cari saya tiba wadhabu wal ghazalah yasyadani lakafir bisalah. Terus ketika ketemu hewan dob, ketemu kidang, ketemu beberapa hewan, semuanya berhenti asyhadu annaka ya Muhammad Rasulullah. Terus ini pelajaran bagi kita bahwa kearifan, makanya cerita-cerita Rasul dulu itu bagus, baik film Cina maupun film Indonesia kan ada gambarannya. Kalau putra mahkota itu kan dirawat resi yang benar-benar awam. Resi sendiri kan rata-rata kan kehidupannya awam. Artinya kalau untuk tadi apa masak ada boleh kayu macam-macam. Nah, itu dilakukan oleh putra mahkota sehingga nanti kalau dia jadi raja bijak karena ngalami seperti ini. Nah, suku Quraisy itu suku yang sangat-sangat luar biasa. Termasuk didik anak-anaknya memang dititipkan orang-orang yang masih badawah, masih apa ya tadi, masih orisinil apa? Masih orisinil. Termasuk Kanjeng Nabi piyambak bukan sekedar disusui Halimah, memang terus dititipkan di komunitas Halimatus Sa'diyah. Memang benar-benar hidup di kampung, tidak di suku apa? Quraisy. Paham ya, Mas? Jadi jelas ya terus benar-benar Nabi berkehidupan ala mereka sehingga roh rasane kangelane yang wedhus macam-macam. Pun kula terusne. Wa kana sallallahu alaihi wasallam iku yasidbu lan ana sapa nabi yasidbu. Iku berkembang sapa nabi fil yaumi ing dalam sedina sabab sobi kaya perkembangane cilik fisari ing dalam sawulan. Ki ana yaten kelan pertolongan robbani yatin kang kuasa kepangeranan. Fakoma mongko jumeneng sapa nabi ala kodame ing atase gamaan lorone nabi. Ya ala kodame ini ya nune dijuang mergo napa mudhof teng kodame iki. Dadi nabi iso ngadeg fi salasin. Umumnya orang itu kan iso mlaku misalnya umur 9 bulan. Nabi cukup 3 bulan. Wa masa fi khamsin ya. Kalau tadi umumnya iso mlaku kan berapa? Mboten mlaku. Tahun paling cepat 9 bulan. Wa masa fi khamsin nabi iso tindak fi khamsin wa qawiyat fi tis'in. Jadi kamane Nabi mulai andan-andan iso berdiri 3 bulan nggih. Terus kuat tenan saged mlaku fi tis'in minas syuhur. Umumnya bayi kan jalan setahun, Nabi cukup dinten 9 bulan. Di fase nutki kelawan wis fase ngendikane kuwahu tur sampai kuwan nutki. Jadi Nabi boten nate belo. Jadi mulai cilik pun boten belo. Memang ya wis aja no iki napa bi fase nutki kuat. Wasak kolan dedel utawa buka sapa al malakani malaikat loro
sadrahu ing dadane Nabi asyarifa kang mulya. Ladaiha ana ing ngarepe Halimah. Jadi Halimah sempat kaget sekaget-kagetnya ketika melihat dua orang sing bedel dadane Kanjeng Nabi membuka dadanya Nabi. Iku Halimah ngerti, perso dilihat dari jauh tapi cara wong Jawa iku cara wong Jawa teleleken. Maksudnya menghalangi sraiso wong dua orang itu sangat ganteng, ada nurnya sehingga Halimah mau ndelok. Dan beliau nganggep iku kematiannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ternyata wa akhraja lan ngetokno sapa al-malakani wa akhraja lan ngetokno sapa al-malakani min sanging Nabi alakotan ing segumpal jamawiyatan kang basa getih. Wa azala lan ngilangi sapa al-malakani min sanging Nabi ngilangi khasya setani ing jatah anane setan. Jadi senajan to Kanjeng Nabi orang pilihan desain tubuhnya secara lahir seorang lagi bukan secara hakikat ya, saya ulang lagi ya. Nabi orang yang sempurna, semua tubuhnya nur ya, semua tubuhnya. Tapi piye-piye Nabi itu seorang manusia, maka secara lahir diberi desain yang di situ seakan-akan ada bentuk hadus syaitan. Nah, hadus syaitan itu diambil oleh dua malaikat. Ya, tapi itu saya ulang lagi itu secara zahir, hakikatnya itu tidak ada. Tapi karena Nabi seorang manusia tetap didesain seakan-akan ada hadis syaitan. Nah, ini kemudian diterangkan seperti wasyaqqal malakani sadrahu syarif ladaya wa akhraja minhu alaqatan damawiyah wa azala minhu hadis syaitan. Wa azala lan ngilangi sapa al malakani minhu saking Nabi hadis syaitan ing bagian jatah setan. Wa bisal silan kelawan salju wa salah ngedusi sapa malakani ku ing Kanjeng Nabi. Jadi niki kedah kita iman senajan to orang boleh punya sudut pandang yang beda ya, punya sudut pandang yang beda. Mana kalau bolak-balik matur ya nak simput duror itu kelebihannya ning iskun itu bronto. Sayyid Ali Al-Habsyi itu enggak percaya peristiwa itu terjadi. Beliau ngendikan ketika dua malaikat membedah dadane Nabi itu murni menambahkan hikmah. Tidak boleh ada cerita bahwa di situ dua malaikat mengambil hadis setan. Karena Nabi tidak pernah didesain punya hadis setan. Cara pikirannya Sayyid Ali Al-Habsyi. Jadi wama akhraja minhu apa satrusé. Jadi saya ulang lagi ya. Cara pikirannya Habib Ali Al-Habsyi itu malaikat mengoperasi Nabi ketika masih di Bani Sa'din atau di Halimati Sa'diyah. Itu murni mau menambahkan hikmatan keimanan, tidak mengambil hadis setan karena Nabi tidak pernah didesain punya hadis setan. Tapi kita ya hormat sama Habib Ali Al-Habsyi, tentu beliau orang yang luar biasa. Tapi Imam berjanji juga Sayyid ya putune Kanjeng Nabi. Sayyid Ar-Berjanji ya Sayyid putune Nabi. Beliau lebih sesuai pendapat ahli hadis. Di Sahih Muslim di beberapa hadis memang diistilahkan seperti itu. Saya ulang lagi ya, bukan hakikat ya, diistilahkan seperti itu bahwa Nabi ya punya hadis setan. Tapi saya ulang lagi diistilahkan seperti itu. Beda loh ya, itu bukan hakikat apa? Diistilahkan seperti itu. Ya karena Nabi kan tetap manusia. Nisbatnya misalnya Nabi habis kumpul dengan istrinya ya tetap mandi junub. Meskipun Nabi sebagai nur, harusnya kalau nuruti itu kan nggak perlu mandi karena sudah suci. Ketika beliau wafat ya secara prosedur syariat ya dimandikan. Nggak bisa bahkan Nabi suci itu nggak perlu dimandikan. Nah kalau melihat ini Sayyid berjanji terus beberapa kitab hadis lebih sesuai dengan zahirus syariah. Makanya kita ya sudah legowo mawon ya, jadi ngikuti Habib Ali ya legowo itu enggak masalah. Semua itu ya madhah ngelem Kanjeng Nabi ngikuti berjanji ya enggak masalah. Nah sing repot kok kowe ora paham kabeh. Kok bengok maca, semacane grutal-gratul gak paham. Bariku terus mayoran. Mulutan ngono semacane grutal gradul gak paham mulai go berkat untuk loro. Muga-muga disepuro pangeran no. Lha mocone grutal gradul ora paham. Karena mulai go berkat loro. Mubaleke mulai untuk sang. Ngono yo urip alhamdulillah. Dan itu ana perdebatan panjang. Nah, cara Habib Ali Al-Habsyi sing aran Sintu Dura. Nabi itu tidak pernah didesain ada alakotan damawiyah sehingga nggak perlu ada proses mengeluarkan hadis setan. Jadi dioperasi yang murni menambahkan nuron wa hikmatan. Itu juga sah, napa? Sah karena memang Nabi khuliqa nuron dari awal desainnya adalah nur. Tapi Sayyid berjanji juga beliau cucu Nabi juga sah. Mergi napa?
cara berpikir beliau piye-piye meskipun Nabi sempurna itu didesain umume wong. Napa? Didesain umume wong. Jadi secara lahir ya ono alakotan damawiyah terus diambil. Dan itu sesuai riwayat-riwayat hadis, memang teks-teks hadis seperti itu. Paham ya? Mengenai temriki di Islam apa? Wa akhraja minhu alakotan damawiyah wa azala minhu hadza syaitan wa bisalji wa salam ya. Terus kalau saya berjanji memang semua ulama meyakini saya tentang tulisan-tulisan dia saja. Tapi yang jelas niku yang penting ditulis ahlul ilmi, ya, yang penting ditulis ahlul ilmi. Nah, sing nulis ahlul ilmi kita iman. Terus sampai membayangkan Nabi kaya umumnya wong terus kelakuannya kaya umumnya wong boten ngarah. Umumnya wong itu desain, hanya desain tubuh. Nah, perilakunya spesial, semua fisiknya ya bisa. Misalnya umumnya wong maksudnya ya punya wajah, punya dua mata, punya. Tapi coba ngurus Nabi elek kok kowe ora mungkin. Berarti kaya umumnya wong ra gak pati ganteng ya boten. Nah, iku tetap spesial apa? Muhammadun basarun lakal basar. Makanya ya sudah seperti itu. Ya paham ya, jadi nak cara Habib Ali Al-Habsyi tentang Simtud Duror dan itu sah ngendikan ya, dua malaikat itu sama sekali tidak mengambil hadza syaitan karena itu tidak ada pada tubuh Kanjeng. Jadi nak cara pikiran Imam berjanji secara lahir, saya ulang lagi bukan secara hakikat, no? Secara lahir karena Nabi ditakdir seorang manusia tetap cara zahir ada hadus seton. Kayak Nabi ketika hubungan suami istri ya kecelok junub, maka beliau harus mandi. Ketika wafat ya kecelok wajib dimandikan meskipun sudah suci. Tapi itu kabeh ijro'an li zahiril ahkam. Paham ya? Ijro'an li zahiril ahkam. Tapi hakikatnya Nabi tetap nur, ingat ya. Paham ya? Jadi gamane kok umpama kita menangi Nabi ketika wafat kok ngedusi Nabi, tetap kita yakin ngedusi dengan makna zahirus syariah. Tapi kita sendiri sudah yakin beliau nur sing layak taju ilal husli, tidak butuh diman. Tapi secara syariat tentu kita mandikan. Jadi itu pikiran di sini Imam berjanji. Makanya beliau tetap menghentikan apa? Wa azala minhu hadza syaitan wa bisalji wa salam. Wa mala'ahu ini kita tasniah ya, makanya dikasih alif panjang. Wa mala'a, paham ya, dikasih alif apa? Panjang. Wa mala'a lan ngebai sapa al malakani. Ya wa mala'a lan ngebai sapa malakani ing nabi dikebai hikmatan ing hikmah wa ma'aniya nggih niki fathah ketok mergo apa akhful harokat hikmatan ing hikmah wa ma'aniya lan pira-pira maknawi imaniyatan kamu iman. Kemudian hati itu diisi hikmah dan makna-makna keimanan. Jadi Kanjeng Nabi itu didesain sedemikian detail sehingga hati ini mau penuh dengan iman. Summa khoto mongko nuli jahit sapa al malakani. Iki maknane khoto jahit nang khoto yaki tu khaiton. Mulane bola itu bahasa Arab khaitun mergo alat jahit. Khoto niku berhubung tasniyah napa khoto mongko jahit sapa al malakani ing Nabi. Sawise dadane disuwek dijahit. Iki kan nunjukno nak Allah niku ijra iku menurut hukum zahir. Sakjane malaikat kan bedele ya tetep nganggo peso. Bareng ingin pulih ya dijahit. Sakjane kudratullah tanpa itu kan bisa. Karena Allah ingin bahwa seorang nabi pun diperlakukan sebagai umumnya orang. Kalau buka ya pakai peso. Kalau mau iltiam, mau sambung lagi ya dijahit. Ora terus diusap walaupun fayakun dukun-dukun itu mboten. Paham ya? Tapi kabeh ku koyok apa al-a'rad al-basariyah kayak desain umum. Napa kayak desain umum ya dijahit. Wa bi khatamin nubuwati lan kelawan stempel kenabian khatama nyetempel sapa al-malakani hu ing Kanjeng Nabi. Jadi walhasil baru saat itu nak cara kitab niki saat itu juga baru Nabi disestempel nanti alamat khatamin nubuwah. Tapi jelas ya niki masih kecil ketika hidup di Halimatis Sa'diyah. Jadi kila Nabi dibedel 2 kali, wakila 3, ada khilafnya ulama. Yang kedua ya sudah besar ketika mau dimi'rajkan apa? Mau dimi'rajkan. Wa wazana lan nimbang sapa al malakani ing Nabi. Wa wazana lan nimbang sapa al malakani ing Nabi farajaha. Mongko ngunjoni sapa Nabi, ngungguli sapa Nabi di alfin kelawan 1000 min ummati sang umat Nabi al ummatul khairiyah yaiku umat sing apik. Jadi gampangannya kebaikannya Nabi diukur dengan ribuan umatnya yang baik, tentu masih unggul dengan
kebaikannya Kanjeng Nabi. Jadi satu Rasulullah itu dibanding ribuan umatnya yang baik, tentu masih rojaha dan kebaikannya Kanjeng Nabi. Jadi farojaha bi alfin min ummatihil ummatil khairiyah. Ya tentu dibanding umat yang baik. Nah wong elek kan gak ono nilainya, napa mboten enten nilai. Wa nasa'alan tumbuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ala akmalil ausofi ing atase sempurnane sifat. Min halisi bahu mulai cilik Nabi. Jadi Nabi mulai cilik itu wis sempurna. Jadi ora tau nyolong, ora tau macam-macam. Jadi ora tau terus Nabi terus kurang ganteng terus. Wong Nabi mulai cilik yo ganteng prilakune, yo ganteng fisike. Iki jenenge apa? Ala akmalil ausofi min hali siba. Mulai kecil sudah wajah yang ganteng, prilakune yo ganteng. Sumarodat pun niku mun cerita sithik. Sumarat dan mongko libalekno sapa Halimah kuwi ing Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila ummihi maring ibune si Kanjeng Nabi. Sause ketok dewasa, ketok perilakunya sudah kayak umumnya orang, yaitu bertanggung jawab terhadap proses-proses sosial termasuk melok angon dulur-dulur rodok, bariku dibalek. No. Jadi ku hebate suku Quraisy. Kula cara ana ngono niku kula setuju. Artinya cara saiki jek ana wong duwe so sing alim terus uripe ku ngarit angon kula gelem ditepanak. Mari rata-rata ora pinter ya kok. Kadang malah luwih kedonyan timbang wong kutho. Amen nggoni sapine wis. Sapi ruwae kawin lagi anak kawekno. Penang anak ribet apa dititipi anak ya apa? Ribet. Ajane penting ditepanak ning wong sing jek original. Tapi saiki wong desa luwih kedho. Jadi sangat, jadi malah ribet. Nah di sini, cara kula setuju adat suku Quraisy. Bayangno, misalnya sampean anak tokoh urip neng Quraisy, tahu-tahu semua orang menghormati, semua orang muja-muja. Kan anak ini tidak punya kearifan. Nak situ menolong desa, terus kehidupan normal, angon wedhus, kepengen masak ya boleh kayu, kepengen itu kan melahirkan apa? Kearifan. Nah, itu yang dilakukan suku Quraisy. Sehingga Nabi yo ngalami kehidupan normal. Mulane orang Jawa iku roh susahe wong cilik napa roh susahe wong cilik. Kowe ora usah niru ngono kowe wong cilik asli, ora usah dititipno wis asli wong cilik. Ono nang kaya kula kepengin dititipno melarat dhewe melarat. Ora usah dititipno aneh-aneh kuwi. Wis asli no. Asli. Sumarodatu sallallahu alaihi wasallam ila ummi wa ya utai Halimah bi iklan Kanjeng Nabi wiru sakhiyate ora legowo. Ora lomo mana rasawa. Jadi wayahe mengembalikan ke ibunya tapi dengan perasaan berat hati. Jadi kamane kontrake wis selesai. Tentu karena Halimah wis cocok mek Kanjeng Nabi diredaksekno ki wa ya bihi wiru sakhiyah. Halimah tidak legowo. Cara Jawane kadung cocok wis dianggap anake dhewe jebule harus kembali. Mulane diredaksekno ki wa ya bihi Wairu sakhiyah wa ya Aminah dilawan Nabi birrati ila ummi dikembalikan ke ibunya wairu sakhiyatin ora legowo. Hadaron krana wedi min ayyi soba ing yen den untuk musibah sapa Nabi bimusabin lan musibah hadisin kang anyar taksa kang kuwatir sapa Halimah ing Kanjeng Nabi. Jadi sausé ana peristiwa Nabi dibedal ning ngarepe Halimah kan nyuwun sewu kan mboten nabi, mboten tiyang samawi, kan yo kaget. Engko nang ngono meneh, ana ngalami ngono kok mati tenan aku sing tanggung jawab. Dadi barok peristiwa iku terus dibalekno Kanjeng Nabi. Paham ya mergo apa? Engko nang ngono tenan, mati tenan, saiki kan aku tanggung jawab. Iku jenenge apa? Hadaron min ayyusoba bimusabin hadisin taksa. Dadi kamane bar peristiwa Halimah menyaksikan sendiri. Nabi dibedel, terus akhirnya kan trauma, cara Jawa napa? Trauma iki sak balekno wae engko nak ngono nah kabundut tenan piye lha iku jenenge apa hadaron min ayyusoba bi musabin hadisin takhsha. Oh dadi tak bantu ben nak muludan ora bengak-bengok. Tak bantu maknane dadi nak maca ora ndok nangis kok wong paham. Mangkel wong wis macane grotal kae mulai ndok apa berkat loro baleke ndok sangu bar. Cerita padha ora paham wis kok masuk Kanjeng Nabi masuk piye ora paham so wae. Masuk wa maulid berkah untuk loro ya berkah. Tapi ora paham blas sembrono.
Ya tapi ora apa-apa, nggih, rame-rame Islam no. Kula bagian wong alim, bagian nerangno, muga barokah. Sing jelas bener kula lah, maksudnya yo paham sithik-sithik nek maksudnya. Bentong napa? Kenapa di rumah Halimah Sa'diyah filosofinya begini-begini kan lumayan Pak. Terus luwih simpati napa Kanjeng Nabi tambah simpati. Betapa suku Quraisy itu suku yang sangat bijak. Itu tadi beliau-beliau itu orang yang sangat rofahiyah, gemah riba, loginawi. Tapi khawatir itu merenggut kearifan anak cucunya. Sehingga untuk tetap arif, dititip-titipkan di kampung yang masih sosialnya bagus. Nah, cerita-cerita itu artinya kalau ada di Cina, di Jawa, kalau putra mahkota di titik Norsi, kemudian berkehidupan ala orang awam, itu tetap kalah dulu dengan kearifannya suku Quraisy. Suku Quraisy jauh sebelum itu sudah melakukan itu, paham ya? Yaitu titip anak ini. Kalau Allah umpama ya, nong duwe so angon suapi, so maca muhadzab, so ngira kedu, titip benar. Paling gak sampean tak titip, kon rumah sapi ini. Aku rata-rata saya ini wis ora iso ngaji, mau sapi ini rong wae kawin kok dikawin. Kuawek no lanangan sapi ra ono tundano mantri penting ana. Nang cali titip anak ya ribet to. Muhadzab kok maca judule ora ora. Ya sabi wayahe ngono zaman no ben ngono kuwi umat Kanjeng Nabi muga slamet kabeh. Wa wafadat alaihi Halimatu fi ayyami Khadijah as-sayyidatil wadiyah. Jadi Halimah itu ternyata nganti sepuh. Terus ngantos Nabi nikah kalian Khadijah niku Halimah cek sugeng. Jadi Nabi nikah Khadijah kan umur selawi, pinten? Umur 25. Niku beberapa kali Halimah cara saiki nilii anak rodoe ke Khadijah. Jadi kamane Khadijah koyo mantune Halimah napa? Saya ulang lagi ya, Nabi ketika nikah dengan Khadijah itu beberapa kali Halimah main ke Khadijah. Berarti nilai mantu, nilai anak napa? Rodok. Paham ya? Wawa padat lan ngirimi atau datang wafdu ini maknanya delegasi rawuh itu rawuh melane darani wufudur rahman apa delegasi wufud itu maknanya delegasi wawa padat lan rawuh alaihi ngatasi Nabi sapa Halimah fi ayyami Khadijah ing dalem hari-hari Nabi wis entuk garwa Khadijah as-sayyidah rupane tuan wedok al-wadiyah kang banget ayune. Jadi Khadijah gelar apa? As-sayyidatil wadiyah napa as-sayyidatil wadiyah. Fahadaha mongko mulyakna sapa Nabi mulyakno dengan pemberian yang banyak itu orang Arab nak derene apa? Habah. Ya, jadi kalau akta itu hanya memberi, tapi kalau habah memberi yang luar biasa. Makanya benar istilah Habib Ali itu haitsu apa ishabana bi wujudil Mustafa Hadi Muhammad. Terus kita ini orang yang luar biasa dari Habib Ali Al-Habsyi. Karena apa? Ishabana diwujudi karena Allah memberi pemberian yang luar biasa, yaitu kita diberi adanya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu Habib Ali tidak bahasakan aktona tapi apa? Hada itu pemberian yang luar biasa. Makanya di apa Simtud Durot tidak disilakan akto tapi apa? Hada. Itu kita-kita yang ngerti balaghah itu beda sekali akto dengan hada. Sing ra roh malah penak. Boleh kamus ya no. Akto ngekei, hada yo ngekei, padha wae itu. Repot tidak goblok men no. Oh, cara apa-apa, seorang ben ngono. Fahabah mongko maringi sapa nabi itu tadi pemberian yang banyak. Wong Arab nak muni apa? Habah. Fahabah mongko maringi sapa nabi ing Halimah min hibahi sanging peparinge nabi lan al-wafiri kang sempur no hibah lan peparingane nabi. Jadi nak Halimah rawuh ning Khadijah ketika itu Rasulullah menjadi garwane napa? Khadijah itu memberi pemberian itu luar biasa banyaknya. Mergo hormat piye-piye Halimah itu ibu rodok napa ibu rodok. Wa qadimat ana wa sapa Halimah ali ngatasi Nabi ya makhunene ing dalem peristiwa Hunain. Faqama mongko jumeneng sapa Nabi ilaiha maring Halimah. Wa qadat nang ngalap Nabi apa al-arkhiyatu ngrasa nyaman. Jadi kamane ketika Nabi iku bagi ghanimah Hunain, Halimah datang dari jauh, Nabi cara saiki lari mapak. Faqama ilaiha. Saking apike akhlake Kanjeng Nabi melayu mapak. Wa khadatul araqiyah. Nabi yo merasa nyaman karena piye-piye di tubuhnya Nabi ada labanya siapa Halimah. Sebab satu. Ini kan di peristiwa Hunain itu di tempat terbuka, bukan teng rumah, tempat apa? Terbuka. Mulane wa satu lan gelar sapa Nabi
gelar laha krana arek Halimah min ridai saking serbane Nabi as-syarif yang terhormat. Jadi karena di tempat terbuka, Nabi saking hormate ning Halimah serbane digelar nggo duduk sinten Halimah. Karena tadi saya ulang lagi itu di tempat terbuka. Sampai napa digelar napa serban kan ngangge duduk Halimah. Betapa Nabi hormate ning ibu napa Rodo. Apalagi andekan ada ibunya sendiri. Iku siapa wabah satolaha min rida isyari. Jadi oleh kadang serban digulunggu tapi dalam konteks kehormatan apa dalam konteks kehormatan. Ya jelas ya wabah satolaha min rida isyari bisa atau birih kelawan gelar sing krana apiane Nabi wanada. Jadi sami wanada lan nambahi nada ini nadian ini suatu sing nyaman. Walhasil Nabi gelar itu dengan suasana sangat baik dan sangat nyaman. Akhirnya Halimah dia kerso duduk di ridanya Nabi. Padahal rida itu kan suatu yang mulia karena serban yang biasa diagem Nabi. Iku mau terima digelar diposisikan kloso atau karpet ben Halimah saged pinara karena di tempat terbuka tidak ada kursi tidak ada apa. Intinya kabeh iki nunjukno wa innaka ala khuluqin azim. Nah, sekarang pertanyaannya masalah Islamnya Halimah wa sahihu ta kaul sing sahih ku ngene anna sak temene Halimah yo aslamat Islam sapa Halimah. Ya kayak tadi ibuke Nabi abae Nabi kudu mbok yakini Islam. Bae Nabi buyute mergo Nabi ku nur, gak mungkin lewat sangka rahim-rahim sing najis dengan kekafiran. Begitu juga Halimah piye-piye ana labane sing dadi fisike Kanjeng Nabi. Suwaibah ya ana labane sing wis dadi fisike Kanjeng Nabi. Maka kita semua harus berkeyakinan semua itu Islam. Mulane wasahihu annaha aslamat ma'a zawjiha wal banina wa dzurriyyah. Annaha tak temene wau sinten Halimah ya iku aslamat Islam sapa Halimah ma'a zawjiha sertane garwane Halimah wal banina lan anak-anake Halimah wa dzurriyyah lan anak turune Halimah. Jadi Halimah yo Islam, garwane yo Islam, anak putune yo Islam. Kabeh iku barokah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mergo tadi logikanya tadi wa kaifala wa sayyidul akramu sallallahu alaihi wasallam wa sitatuhul muntaqa. Jadi jelas ya, abai Nabi, ibuke Nabi, bae Nabi sampai Nabi Ibrahim sampai Nabi Adam kabeh muslim, kabeh mukmin. Begitu juga orang-orang yang sekarang sebagian dirinya bagian dari Nabi. Terus cara zahir piye-piye tubuh Nabi ada laban dari Suwaibah, ada laban dari Halimah. Maka semua ini harus kita yakini kabeh itu Islam. Itu wasahihu anna aslamat ma'a zawjiha wal banina wa dzurriyyah. Waqat adalan teman-teman ngitung huma ing Halimah lan zawjiha, huma ing Halimah lan zawjiha fi sahabat ing dalam daftar sahabat sapa jamun sapa sekelompok min siqatir ruwati saking biro-biro rawi sing nek dipercaya. Artinya kalau Halimah itu Islam ketika Hunain berarti kan sausé Nabi jadi nabi. Kalau beliau Islam setelah Nabi jadi Nabi, tentu statusnya sahabat. Itu sini apa? Waqat ad-dahuma fis sahabati jam'un min thiqatir wa. Tunggu tulisan kasih. Apa wacana itu? Allahumma qabrul karim bi arrin shadhim min salati wa taslim. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. وكان صلى الله عليه وسلم يشك في اليوم شباب الصبي في الشهر بعناية ربانية فقام على قدميه في 3 ومشى في 5 وقويت في 9 من الشهور بفصيح نطق قوى وشق الملكان صدره الشريف لديها وأخرجا منها علقة دموية وأزال منه حظ الشيطان وبسلسي وسلا وملأه حكمة ومعاني إيمانية ثم خاطاه وبخاتم النبوة ختماه ووزناه فرجح ب1000 من أمته أمة الخيرية ونشأ صلى الله عليه وسلم على أقل الأوصاف من حال سيباه ثم رده صلى الله عليه وسلم إلى أمه ويمه وإسخية وذرا من أن يصاب بمصاب حادث تخشاه ووجدته عليه حليمة في أيام خديجة السيدة الولية فحباها من حبائه الوافز بحباه
وقدمت عليه يوم هنين فقام إليها أخذته الأريحية وبسط لها من ردائه الشريف كساد بره وناداه. والصحيح أنها أسلمت مع زوجها والبنين والذرية، وقد عدهما في الصحابة جمع من ثقات الرواة. أسر اللهم قبره الكريم بأرض وسليم من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. إن كنتم بما رجعتم يا أكرم الخلق ما نقول. إن كنتم بما رجعتم يا أكرم الخلق ما نقول. قلوا رجعنا بكل خير وسامع البر والأصول. قلوا رجعنا بكل خير وسامع البر والأصول. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. لولاك يا زينة الوجود ما طاب عيشي ولا وجودي. لولاك يا زينة الوجود ما طاب عيشي ولا وجودي. ولا تظننت في صلاتي ولا ركوعي ولا سجودي. ولا تظننت في صلاتي ولا ركوعي ولا سجودي. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد